bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇa sampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Buddho viya-buddharūpampi mahātejaṃ mahānubhāvaṃ bhavatu yāva. Bhagavā manussatā atthavidhābhinīhārasampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dānapāramīsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dānaupapāramīsampanno nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dānaparamatthapāramīsampanno nissaṃsayaṃ so no bhagavā sīlapāramīsampanno